Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 307. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa herambûna biçûkdîtina misilmana yanî tehqîra misilmana bo bikim û misilmana biçûk bibîne, bêqîmet bibîne ka çiqa tiştî guneh e, me behsa vê dikir. Ayetên derheqê vê mijarê de me xwendibîn, em guhabî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam. Hedîsa 1576ê dibêje, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam hûlî got, Bihesbî mri'in mineşşerrî en yehqîre exahul muslîm en exahul muslîme weke gunehekê besê misilmaniye birayê xwe yê misilman biçûkdîtin, birayê xwe yê misilman bêqîmetdîtin û biçûkdîtin û heqîrdîtin weke gunehekê besê wî ye û ji wî zîde ye jî. Rewahu Muslim ve qed sebeqe qerîben bi tûlîhî. Ev hedîsa he Muslim neqil kiriye û li nav hedîsek dirîj de derbas bibî ew hedîs me ji beriya nuhu cih dabiyê dibêje Îmamê Newewî. Hedîsa 1577. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن مسعود هاتیە نقل کردن خدای جی راضی به او جیش پیغمبر خدای نقل کریه کو پیغمبر علیه الصلاة والسلام هولی گوتیا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر لا يدخل الجنة ناچ جنته داخل جنت نابه کی من کان فی قلبه کسی کل قلب وی ده هیی مثقال ذرة هنگ گراناهیا ذره هنگ مثقال ذره هنگ گراناهیا ذره که من کبرن کبر دل وی ده هیی او ناچ جنته. پیغمبر هولی گوتن گوت فقال الرجل بجا زلامش صحابیا گوت إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. گوت یا رسول خدا یا قاصد خدا مثلا مرود و سر و جلوی سپهیبن و صول و پیلاوی سپهیبن یعنی سر و جلوی صول و پیلاوی مروف دوی سپهیبن وجا اف کبر یان فقال پیغمبر خدا هولی إن الله جميل يحب الجمال. گو خدا سپهیه و حش سپهی تاهیه دیگه. خدا تعالی سپهیه جمیله حش جمال دیگه حش سپهی تاهیه دیگه. یعنی بلا سر و جله هوا سپهی بن و باش بن و راست سر راست بن. لبله فجا کبر چیه؟ الكبر بطر الحق وغمط الناس. کبر قبیل نکردن و حقیه. یکی مثلا تشتا حق جی بیجه تقایا حق جی بیجه راست جی بیجه مقابل نکه مقابل نکه. بیجه از آقامه از انزا سیدامه از شیخم از فلان کسم از باوم. ها یعنی وجا ین بن دست ما دا مو راست جی بیجه مو قبیل نکه فرضاوی گوت یا مو قبیل نکه کبر اوه و غمط الناس مو انسانا بچوک ببینه انسانا به قیمت و حقیر ببینه کبر اوه. رواه مسلم. اف امام اف حدیثها امام مسلم نقل کرده خدا جی راضی به. حديث 1578 وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال جندب كرة عبد الله تناقل كرن خدا جرازي بقوتيا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هو قال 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 رجل والله لا يغفر الله لا يغفر الله لفلان. فقال الله عز وجل من ذا الذي يتألى علي أن لا أغفر لفلان إني قد غفرت له وأحبطت عملك. وجا پیغمبر خود هولی گوته بیجه قال رجل زلامك گوت والله لا يغفر الله لفلان. از خود خود تعالی فلان کس عفو ناکه. یعنی بر خوده واشتغلی گو از صندوقم خوده خدا تعالی فلان کس عفو ناکه مغفرت ناکه نابخشینه. فقال الله عز وجل وجا رب العالمین جل جلاله هولی گوت. Xwedê ev qebîl nekir. Xwedê hûlî got, got çi? Men zellezî yeteella aleyye, kî ye ji ber min va sond dixwe ku en la agfire li fulanin, ez filan kesê nabexşînim. Kî ye ji ber min va sond dixwe ku ez filan kesê efû nakim? Ew kî ye wê sondê dixwe? Yanî kî kore wê sondê dixwe? Înnî qed gafertu lehu, eve me ew efû kir, we ehbettu ameleke, me amelên te hemî bir beyhûdê, min bir beyhûdê, min bir bûşê, amelê te hemî bir min pûç kir. A heç wekî te nekirî. Tu welî diştexil ji ber min va sond dixwe tu bijî Xwedê filan kesê efû nake. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Ew ev behsa he xilas, em hatî serê behsek nû, Babu nehy an îzhari şemateti bil muslimî. Behsa Keyfxweşbûna bi musîbeta bê serê misilmanekê. Em bijîn misilmanek musîbetek bê serê wî. Em bijîn Xwedê neke yê yeke nîzîkê wî bimire, kurê wî bimire, keço wî bimire, bavê wî bimire an jî em bijî zerare bikî malê wî. Tiştê welî bê serî şewatê çêbe û yanî telafet bikeve malê wî vêca keyfa mo bê tê. Mo kenê xwe pê bike haşa. Ha ev Ev hedîsa, ev behsa he derheqê nehya li vê de ye, nehya ji vê ye. Rebbil Alemîn û Pêxemberê wî men'a me kiriye ji vê. Yanî wextê musîbetek, nexweşîkê hatiye serê birayê me yê misilman, mû pê keyfxweş nebe. Ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî wey her wextê dibêje Qal Allahu Teala Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lê gotiye Innemel mu'minûne ixwetûn, Mu'min inciq birayê hev in, mu'min birayê hev in. Yanî munasebeta we ya herî herî muhîm, herî herî pêş berpêş çi dişte? Biratî ye. Ew ayet xilas, ayetek de Innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum ezabun elîmun fid-dunya wel-axire. Bêguman Inne ewên ku yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû. Bivên tişta kirêtî, tişta nexweşî bilav bibe li nav misilmana de. Ew kesê bivên ev tiştên nexweşî û kirêtî û sûc û guneh bilav bibe li nav misilmana de, misilman zerarê ji va tiştê welî bibîne, kesê hez ji vê bike, lehum ezabun elîm, ji wan re ezabek dijwar heye, fid-dunya wel-axire, hem dinyayê û hem jî li axiretê. Me ayetên Quranê xwendin, em hatin em hatî gihan hedîsê Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam. Hedîsa 1579 Ve an Wasilete bnîl Esqa radiyallahu anhu Wasileyê kurê Esqa hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qale gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî wesellem Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam hûlî got, La tuzhiriş şematete li exîke Keyfa xwe Ji musîbeta birayê xwe yê misilman re neynê û kenê xwe wextê ku musîbet hatiye serê birayê te yê misilman kenê xwe pê neke, Feyerhemehullah, Xwedê rehma xwe li wî bike, Xwedê wî wî bibexşîne, rehma xwe lî bike, îşê wî sererast bike, weyebtelîke, yê wê musîbetê û belayê bîne serê te. Tu kenê xwe bi wî bikî, Xwedê wî bigihîne silametiyê û ew musîbet û ew musîbetê bigihî serê te. Belê, Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye gotiye hedîsek hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Belê, em hatî serê behsek nû çi dişte? Dibêje babu tehrîm ta'nî fil ensab thabîtetî fî zahir şer'h. Gora zahirê şerîetê, gora zahirê şerîetê neseba yekê sabit bibe. Veca mû bije haşa tu ne kurê wî bavê yî. Hal ev e, ev e bavê wî û diya wî nîkah, nîkah, nîkaha xwe birîne û mehra xwe birîne û zewicîne û ew zahiren kurê wî bavê ye. Veca haşa mû bije tu ne kurê wî bavê yî, tu ne kurê bavê xwe yî. A, haşa mû tiştê tu tu ne weledê, tu weledê haşa zinayê tiştê welê. Mû bîje ev gelek tiştek heram e, tiştek gelek gelek gun gelek guneh e. Tehrîmû ta'nî fil fil ensab. Yanî mû ezmanê xwe dirêj bike, ezmandirêjiya bike derheqê neseba mirova de. Veja ew neseba ku sabit bî, yanî zahiren gora şerîetê, gora şerîetê sabit bî, mehra diya wî bavê wî heyî û mû bîje tu ne kurê wî bavê yî, tu kurê yek dî haşa. Ha. Vêca derheqê nehyol vê de ev tişta hek tiştê heram e ew hedîsên derheqê vê de yê bêje Qala Allahu Teala dîsa Îmamê Newewî Xwedê jê razî be ji ayetên Quranê dest pê dike bêje Wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'minatî bi xeyrî mektesebû ev ayeta ve çend nexwe tikrar kirî ewên ku izyet dayîn izyetê didine mêrê mu'min û jinên mu'min bi xeyrî mektesebû bê sûc û bê sebeb bê ser û bê sebeb Tinekirîn, haşa ew tiştên neqencî bo re tine, veca eziyetê dewame ne, ev eziyet ye, mû bije haşa ev ne kurê te ye, tu ne kurê bavê xwe yî falan, feqed îhtemelû buhtanen we îthmen mubîna, eva bêbextîkî mezin hilgirtiye, barê bêbextiyê hilgirtine, hilgirtine, we îthmen mubîna û barê yanî gunehî gelek gelek eşkere hilgir hilgirtiye. Me ayetên Quranê xwendin, em hatî em hatî hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hedîsa 1580 yê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be qale gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî ve sellem Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûnî got, Îthnetanî finnasî huma bihim kufrun. Du xislet hene, du xisûsiyet hene li însana de, ew li wa de xisletê kufrê ne, ne xisletê îslamê ne. Yanî berê li dewrê cahiliyetê de ew xisletê welê hebîn, kesê ew her du xislet were hebin, ew ne xisletê îslamê ne, ew xislet û xisûsiyetê kufrê ne. Çi tişt e? Et-ta'nu fin-neseb, haşa mû li derheqê neseba yekê de ezmandirêjiya bike. Bûje tu ne kurê bavê xwe yî. Tu haşa ne kurê wî bavê yî. Ha. Wen-niyahetu alel meyyit, mû ser meyyit bidibe qêra, bike şîn û weyşîn. Şîna ser miriya. Ew şîn û weyşîna welê mû dêne ser û rûyê xwe û mû em bêjê beriya xwe biqetîne û filan. Û mû kez mesela jin hin keziyê xwe kurt dikin filan ha ew şîn û weşîna ser miriya yêk û haşa mû ezmandirîjiya bikin derheqê neseb û hina de mû jê te nekure bavê xwe yî ev dido ev ne xisletê îslamê ne ev xisletê kufrê ne tiştê kufrî ye Xwedê me biparêze ji va tiştê hûlî. Xwişk û birayên ezîz bila vedê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.